Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos e presidente di Arubaanse Sport Unie. Nos ta refiriendo na señora Soraida Boekhout cu kende nos bai conversa awe den Time Out. Laga nos bai pa Time Out cortico asina cu nos bin bek nos ta conversando cu Soraida Boekhout. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Soraida Boekhout, presidente di Arubaanse Sport Unie. Soraida, bon tardi. Bon tardi, Claret. Danki pa e invitashon. Bo mes sa, great pa nos tin bo den nos programa di Time Out kinan. Tende Soraida, kiko ta plannan di ASU? Kiko nan tin djawo pa fin di aña? Praktikamente nos fasilidat ta full geboekt di e Dje te ku fin di aña nos tin un break si den juli dor ku nos a logra ku nan ta drenta pa drecha e vloer. Tamen den e luna di juli kompletamente e ta wòrdu será, solamente e vloer, e kantor ta keda drai, pero e ta wòrdu será pa nan por drenta pa hasi nan trabou manera ku mester ta. Ba kita e siguiente pregunta for mi anto. Tende, pero kiko nan ti pone komo flur? Nan ti pone un rubber meri meri bichi, un rubber laag? Sí, sí. E ta bira un un e rubber pero e ta bin mas diki of e ta bai ta un kasi meskos ku lokual e ta ta kaba. E ta bin praktikamente asina. No ta bin di palu, pero manera ku e ta ta antes kaba. Ah, ok. Nos haya bon koperashon ku e federashonnan ku ta hasi uso pa manda e e vèlt, e grandura di e vèltnan. Tur esei nos haya koperashon di tur federashon ku ta hasi uso aki denan ku nos mester a marka e vèlt, vòli, basketbòl, gymnastic, futbòl. Nos a tur eseinan, e liñanan, nos a manda nan pa e kompania ku ta bai buta e vloer. Anto pa juli nos ta full será pa nan bin hasi nan trabou i pa na komienso di ougùstus nos tin un vloer nobo aki den Sentro Deportivo Betico Cruz. Esei ta un logro masha grandi mes. Tende, skolnan ta bishitando Sentro Deportivo Betico Cruz? Sí, nos tin skolnan ku ta bishitá semanalmente. Nos tin un Maria School, nos tin Ibiza tambe ku ta bin ku diferente skolnan pa hasi nan trainingnan. E ta wòrdu usá tambe na bo tin Colegio San Antonio, bo tin Colegio San Jose ta ménos pero bo tin vários skol. Ah nice. E den nos por expect un kresementu si bo ta kere? Sigur sigur, sigur sigur. Nos tin manera e schoolsportsnan. Hopi hende, Ibiza a ya ta aserkando nos kaba ku pa mi ta kere pa plan pa futuro. Nos tin manera gymnastic tambe ta bezig ta aserkando nos pa wak kon pa hasi uso di e fasilidat. Pasobra ku bos tin e fasilidat ideal, segun mi. Si mester reuní tin lugá pa reuní, si mester tur kos tin den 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 e Sentro Deportivo Betico Croes ei. Eksaktamente, eksaktamente. Awor I wak. Tema ku nos tin ta e airco. Nos tine praktikamente un unu so ta nobo, e otronan tòg ta mester un airco nobo. Pero poko poko nos ta logra. Nos ta nos ta traha ku budgetering, nos ta bai poko poko wak kiko por, kiko no por. I e ta kanando bon. Nos por keha, e ta kanando bon. Wak, bos tin un par di tereno pa bou pa bou di sporthal ei. Mi tin mi sporthal por e Centro Deportivo Betico Croes. Si mi ta pa beach volleyball awor a traha pa volleyball. Kon ta bayendo kesei? Sí, e ta bai bon, e ta bai bon. E Federacion di Volleyball ta us'é continuamente. Nos tin e tereno tambe pa pa bou di Centro Deportivo Betico Croes cu ta wordo usa actualmente pa Atletiek Bond. Dor cu manera Claret sa Guillermo Trinidad e Centro Deportivo ta den renovacion. Anto e ora ey nan mester un lugar anto ora nan a bin usa. E no ta ideal pero nan ta haci nan best y nan ta haci nan ta haci uso di dje tres bia pa siman. Bo sa, ta bon pa nan sa fe unda nos a sali ku atletismo. So, riba tera nos ta kore promé. Awor ki nos a Central Bank, bo ta komprendé? I tin diferensia, nan sa esei tambe. Sí, sigur ku sí. Pero nan ta logra, nan ta kontento. E por mihó, manera Claret mes sa, pero pa futuro tin un plan pa e vèlt patras i nan ke ben manera ku nan ta bisa, poko poko, ku perseveransia nos ta logra pa ku e deportistanan. Televidente, laga nos bai un time out kortiku asina ki nos bin bek nos tin mas ku Zoraida Boekhout, presidente di Arubaanse Sport Unie aki na Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señora Zoraida Boekhout di presidente di Aruban Sport Unie. Zoraida, kon 2023 ta bai pa boso? 2023 nos no por keha. E tabata tòg un un aña duru pa nos, dor ku tòg manera Claret sa nos ta hopi nobo. Pero nos a bisa semper ku nos ta un bord nobo, sanger nobo, ideanan nobo i nos kier bai dilanti. E solo meta ta E federacionnan deportista con nos por yuda nan? Kiben nos no por keha, 2023 nos a paga tur debe cu nos por ta tin pa cu e e debe bieunan ban bisa asina, nos a haci schoon, nos ta full cla, nos nos financia ta up and top manera nan ta bisa, nos a paga tur cos y 2024 nos ta wak un aña super bon pa cu nos federacionnan. E Nos nos a stabilisá pa bisa e ora e finansia i nos ta kuminsá ku Youth Expo, nos ke nos a hasi kurso kaba tambe aña aki ku a wòrdu duná dor di Dòkter Vargas. E tabata kurso di prevenshon di lekshon deportivo. By the way, super bon, danki na tur federashon. A a haña un akohida hopi grandi. Nos ta sigui ku mas kurso, esei ta sigur. Tambe nos tin ku nos tin aworakí ta e Asia Olimpiada ku nos ta bai kuminsá kuné na sèptèmber. Binti di sèptèmber lo ta e apertura, e klousura lo ta den desèmber. Pa e motibu ei tambe bo por bisa ku práktikamente e aña aki full full e schedule di Centro Deportivo Betico Croes ta full geboekt. Nos lo tin yun lugar mas pa squeeze yun federacion. Nos haya bon acogida tambe di e federatienan. Constantemente nos ta reuni cu nan pa puntra nan kico por a bay robes, kico por bay miho. Si tin federacion ainda cu kier sinta cu nos, ta libremente por yama oficina y lo nos sinta cu nan, pero mayoria ya nos a sinta cu tur caba. Si ta hopi bon, pasobra dado momento bo tin cu bay bo stakeholdersnan, bo mester tene nan tene al tanto di nan pasobra ta nan ta eigenlijk ta guiando bo ey cua direccion bo mester bay. Y si bo tin contacto cu nan constantemente e ta facilita boso trabao. Sigur sigur. Sigur sigur. E ta asina tambe ku tin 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 hende ta pensa ku ya bo ta paga na un Aruba Sport Unie kiko bo ta haya bek. Pero manera ku Claret mes sa ku e no ta fásil, pero e idea nos ta ku nos ta pensa hopi kos manera ku nos ta purba yuda nan ku e duana papir, nos ta yuda nan ku kurso, nos ke yuda nan ku manera nan sierto negoshinan ku nan por bai i haya deskuento. Hasi un tiki atraktivo, sa bo no por yuda nan ku tur kos, pero a lo ménos yama nan ku nan por bai, duna nan atenshon, purba unda ku bo por purba. Laga e fasilidat ta alegre pa nan por yega serka bo i hür e fasilidat. Dus bo ta sintiendo ku tin un mihó approach entre boso ku e federashonnan? Sigur ku si, sigur ku si, sigur ku si. Nos ta, nos, nan ta aserká nos por por bisa dagelijks i nos ta purba nas hinka nan den agenda. So manera ku Claret sa nos ta nuebe persona den e bord, no shete persona den e bord sorry, pero tur tin nan mes un trabou diariamente. Anto e ora nos ta zorg pa tin mainta tin parti di e Directiva na e oficina. Djaranson bo por bisa henter dia nos tur t'ey, anto asina ey nos ta squeeze nos nos horario na un tiki pa tur hende por t'e akinan na oficina. Ki tipo di curso bo ta pensa di duna e aña aki ainda? E aña aki nos kier a duna esun di budgetering, anto e otro ainda nos no a, pasobra nos ta segun cu nos haya personanan cu tin oranan liber pa yuda nos, pasobra nos ta Duna nan bo por bisa algo chikito, just un regalo pasobra bo mes sa e no tin e placa pa paga nan manera cu mester ta, pero bo mester haya hende tambe un un mitad voluntario, mitad un tiki cu ta cobra. Ke men e next si ta e budgetering, anto con pa bo drei un directiva. E esun cu bo sa duna cu di cu Doctor Vargas ey a bay hopi federacion? Hopi federacion, si. Wow. Nos tabata tin mi ke sa cuater siman I kuater siman, tur kuater siman tabata tin diesinko persona. Nos no por a tuma mas paso ta diesinko bo por pa bo ta den e e les i pa e Dòkter Vargas tin mas atenshon pa kada un persona, el a bisa nos diesinko pa kada klas. Bo sa ku prevenshon di leshon ta masha masha importante pa nos atletanan no. I dado momento paso Vargas ta presidente di Cemedar si si bin eleshon ta saka djena ta bai bini entonces si e por yuda pa preveni e ta e ta menos stress riba su hendenan. Si, esei ta semper ta e e e miho kos ta e prevenshon. Claro, claro ku si, claro ku si. Anto bo ta trahando den bon direkshon di biahe ora ei. I Sigur, sigur. Kua wak, lain pone esei akinan. Indoor sports segun mi tur tin den. Bo tin tennis den ora aki? Tennis si. Bo tin tennis tambe den. Bo tin basket, tennis, bo tin volleyball. Basket, tennis, basketball, volleyball, badminton, ping pong, gymnastic, futbol. Wow. Ah, taekwondo tambe. Wow, wow, Y nos wow, tin wow. amiga Melissa cu tin su Tang Soo Do tambe ta aki den na Constant. Televidente, esaki ta from the horse's mouth. E Centro Deportivo Betico Cruz ta practicamente optimalmente usa. Kisa sigur cu no tin buraco unda por hinca mas hende, pero si conversando cu ASU bo por pone bin bo por bin ideanan mirando ki actividad bo ke haci of ki Mi ta papiando aki di federacionnan, pasobra federacionnan mester haci bon uso di e e compleho di Centro Deportivo Betico Cruz. Zoraida, nos kier a gradeci bo pa e bon trabou cu bo ta haciendo. Sigui haci bunita trabou pasobra cu berdaderamente deporte mester sigui bay padilanti. Thank you.